Швыкъвлапӏ мзита хвдузыз абамджьагӏвчва, уахьчӏва хӏнатра йасаспӏ уагӏвгвызара рткъвым йауу Валентинапӏ, ат Валентинапӏ дшыжвдыруа ащардагӏв, йгьи Виталий. Швыкъвлапӏ мзита. Уахьчӏвара хӏызквчважвара стахъу щарда мцӏуата йгӏацӏцӏыз ари уагӏвгвызара йырзынарху акнига акӏвпӏ, швткъвым йазынарху. Ауи зымгӏвагьи швкъару алашвцӏатӏ, ауаса зымгӏва рацкӏыс йадгӏапсалаз Угвыз Хӏабальа йакӏвпӏ. Ауи йазикӏкӏван аматериал, йайрызын акнига, дадгӏапсалтӏ. Ауи шваквчважвара стахъын, ауи къарута йадыжвгылыз, ари йшгӏацӏшвщтыз, йгьи Хӏабальагьи мачӏкӏ швгӏайквчважвара стахъын. Абар сквшыкӏ цӏитӏ, йара дхӏлахмищтара. Аллахӏ дузыразхатӏ, швыкъвлапӏ мзита зымгӏвагьи. Хӏабачваква дращан, дращайцӏбан, швабыжта хӏгвы злагӏатахаз, злагӏдыруа, агӏзарата, пшдзарата, къарута йхӏыдигалыз, хӏгӏаразуз, хӏгӏадзынгылуаз, йзынархам уыскӏгьи гьаъамзапӏ. Дызлахӏгвалашвуш швабыжта уыс щарда йцрахӏвапӏ Хӏабальа, йхвыцдзу асаби йпны угӏалагата ужвы аншӏыква йбзазауа рыцӏа хӏбачватӏ, йхӏпхьадзауа зымгӏва рпынгьи ргӏазара, рбжьаща апны ажва пшдзакӏ алайцӏныс ауи йкъару йагун. Швабыж хвы йыквта дырпхьадзун. Йаргьи йшыздыруа дгӏвычӏвгӏвыс гвыбзыгъан. Швабыжта, швабыжта дапхьахьан, йыдгалаква, йкъару йагауа, ауи йгвыбзыгъараква шабгу рыцӏа тшырзынайырхата йнайрыскӏьазарквын, Аллахӏ йдыритӏ, Аллахӏ йкъару дупӏ рхӏвитӏ, ддокторханыс гьауашын, дакадемикханыс гьауашын, ауаса рыцӏа тшыздикӏылта йкъару здидгалыз акыт амлыквырхӏара, аинженер, атехника, ауат руысква рцӏыхъва дтагылата ауаса йнайцӏуашыз найцӏытӏ. Ауи йацрахӏвата дшыбзазуз, уыс къару щарда здигалыз абари апшу атурых, аткъвым ртурых, ауагӏа ртурых, акыт дтадрийыз, дгӏадзынгылыз, дгӏабзазаз, дгӏабанпарахаз атурыхква ауат дрыквчважваныс акӏвпӏ бара йахьчӏва хӏайззаз, хӏызлачважвуш, агӏвыра йадигалыз йкъару акӏвпӏ. Абар араъа йыгӏбитӏ, ари апш хпа бжьапӏ, гьакӏвымма, акнига йшыздыруа? Ари апш азакӏы азукӏырныс швабыж йбаргвыпӏ ари абанпараква, адзахьызква. Йшпазшвкӏкӏваз ари? Швабыж йджьащахъвапӏ, араъа зымгӏва швткъвым зымгӏва араъа йаныпӏ, йухӏвауаштӏ. Ауи Хӏабальа йакӏвпӏ йалагаз. Хӏабальа далаган абар акнигагьи йгӏацӏищтӏ, ну, йгӏвытӏ. Арыгьи акартаква ракӏвпӏ. 12 сквша айхӏа дадынхалтӏ ари акнигагьи ара йыкву ашвъаквагьи. Швабыж, ну, тщетната йазикӏкӏван материалгьи хъагьи. Ну, ауаса йцатӏ, йазикӏкӏвамцара ауагӏагьи угвызрагӏагьи щардагӏвы хӏнадзитӏ, азаджвынла дбзазитӏ, азаджвырла дбзазитӏ. Ауасамцара йчпатӏ, йазикӏкӏытӏ, дадынхалтӏ. Йара вообще Хӏабальа Ленинград институт дгӏалгатӏ, сельскохозяйственный институт. Швабыж ауи саба дйащапӏ хӏва гьакӏвым, швабыж дхъацӏа гвыбзыгъан. Швабыж авторитет йымата даъан акыт ауацӏагьи. Дадынхалтӏ мчыта, дадынхалтӏ, дгӏапсатӏ. Дшабгаз черновикта йгӏацӏцӏын. Ауи амщтахь акнига гӏахӏахвын, хӏара-хӏара хӏадынхалуамцара, йгӏахӏцхърыгӏумцара йгӏанхаз нхӏырдзахтӏ. Айхӏара ауыс зквшваз Хӏабальа йакӏвпӏ. Ара 1790 год уалагата сынчӏва сквшдза вес аныпӏ угвызрагӏа йгӏархъшахъцӏыз. Абауаса йчпатӏ, араъа щардагӏвы рыхъазгьи дрыквчважвитӏ, акытгьи даквчважвитӏ ари акнига апны, акыт аистория, Гвымлокт, хӏткъвым шбзазуз, йшаъаз, айсра йшцаз, ужвы шбзазауа, ауатква вес йшйзычпуз апш йазикӏкӏын, ауаса йхӏзыгӏанижьын, уадыргӏвы амщтахь хӏа хӏадынхалхын. Абараса уже абари акӏвпӏ йшаъу. Аллахӏ швзыразхатӏ зымгӏвагьи, ауаса арт дзахьызква йадынхалуазтын, йаргьи хӏазлыцӏызгьи хӏызугьи хъагьи зымгӏва бзита йгӏдыруаштӏ, зымгӏвагьи рзыстахъпӏ ари апш закӏы-закӏ гӏацӏырщтырныс апш ткъвымызлагьи. Йагӏвсыз асабша, ауи Хӏабальа йысквш йазынархата айззарагьи швчпатӏ, духӏа гӏатшврахвтӏ ауаъа акыт апны, шваргьи ауаъа шваъан, шваргьи йгӏашвхӏыргвалашвахпӏ, апшыгӏвчвагьи йахӏырпшыпӏ ужвы ауи айззара йшакӏвшаз. Маранурла йырчвыз асабша атшын акнига автор Агвызхӏа Баля агвызргӏа рткъвым ахъазла йчпаз ауыс хвы азырбауата ацриква, агвлачва, анбжьагӏвчва мачӏ-мачӏымцара йышта йгӏадзхъагылун. Асахӏат 10 йгӏашӏарышвта ажьы ржвуан, айшваква адыргалун. Ари заман ауацӏала Хӏабаля гӏвычӏвгӏвысагӏара йылата, дынхагӏвыта дшаъаз агӏагвалашвахраква быжьгун. Дадынхалуан атракторква, амашинаква, адынаква, ауат бзи йбун. Ауи адына дгӏалгатӏ Ленинград, Пушкин апны адына сельскохозяйственный институт дгӏалган, механический факультет. Ауаъа дгӏалган, араъа дгӏайхын, араъа инженерта дынхун. Хӏабаля нхара дшачвагӏымщуаз дансабийызгьи йудыруан. Быжь класскӏ ангӏарылгаз амщтахьла ауи йшвъаква Ставрополь къала йтагылу амлыквырхӏара институт йрыйттӏ, ауаса йгьгӏайыдамхӏвтӏ, апхьара дыгьнармахвтӏ. Ари гӏалцӏла Хӏабаля йцри кыт дгӏахъынхӏвыхын апхьарта апны лаборантта дынхауа далагатӏ. Йащтагӏайуата амашинанкъвцара швъа гӏацӏигарныс мурад йчпатӏ. Дахӏврала ауаъа дангӏалга Хӏабаля Нарыкь-йпа ауи ачӏвагӏала дынхауа далагатӏ. 1962-хауа асквш Хӏабаля йнасып йырхъвыхуата йшвъаква Ленинград къала йтагылыз амлыквырхӏарта институт йрититӏта апхьара днарахвитӏ. Йджьаумщушта йгьаъам Хӏабаля йстудентра лъахъанищтара атгӏачва йгӏархчаз ачемодан. Уахьчӏвала Хӏабали Гӏариква рсабиква рабаду йхъа рыладухауата дшапхьузуа абазардыруа ашвъаква йарпшыхитӏ. Хвысквша рымщтахьла ауи аинженер-механик йачӏвагӏа дахӏврала дгӏалгитӏта Обильный зхьзу асовхоз нхара дыдрайгвитӏ. Араъа апны акӏвпӏ йапхъахауата Агвызхӏа Баля нхарала йщта пшдза гӏанижьуа даналага. Сквшыкӏ ахӏа днамхаскӏва ауи Калмыцкая АССР амлыквырхӏарта рчхъвара хьзы зму аинженер хьзы гӏайквнадыргитӏ. 1970-хауа асквш ауи Гвымлокт йтагылу апхьарта амлыквырхӏарала арыпхьагӏвта далагитӏ. Нхарала йырчвыз Хӏабаля йбзазара амгӏва дахӏвра швъали рчхъвага щардали йгӏалкӏгӏапӏ. Ауи йгӏайквнадыргаз ачӏахӏра хьызква йрыуапӏ РСФСР амлыквырхӏарала аинженер хьызгьи. Хӏабаля йгӏаджвыквицӏуз ауыс йанакӏвызлакӏгьи ацӏыхъвадза йнайырдзун. Йпа Зауырбек йахъмаштылра багъьата йгӏалахатӏ йаба дйыцта ансикъвла апны аткъвым йаквчважвауа атурых шыргӏваз, йазыркӏкӏхьаз ашвъаква гӏвангьи хынгьи йшрылапшхуаз. Сквш щарда цӏитӏ ауи ацӏыхъва атагылищтара. Аткъвым йауата йаъан агвыбзыгъаква, ахъачва, ахӏбачва зхъы йтаз, йызчпарныс йызгвыгъаз. Ауаса ауат дара рзаманла йгьырхьамыкӏьхуазтӏ, йгьырзагвынмыргӏвхуазтӏ. Хӏаба йгӏайыквырцӏатӏ. Ари ауыс уара йнауырдзара хӏтахъыпӏ, уара уадынхалырныс йхӏтахъыпӏ, уара йучпарныс хӏтахъыпӏ рхӏван ауаса йгӏайыквырцӏатӏ. Ауи йгӏашӏарышвта далаган швабыжта дгӏапсатӏ, швабыжта дадгӏапсалтӏ. Хвыц-хвыц, ткъвыл-ткъвыл йазикӏкӏытӏ зымгӏва ахӏбачвата йхӏымаз аткъвым йауата, акыт йбзазауата, датша ткъвымызтынгьи хабарта йырдырхквуз, йшаъаз, йшбзазаквуз, ауат шабгу зымгӏва дыршӏашвауа, дырцӏгӏауа, ауат йгӏайархӏвуа йгӏва, ауи дшӏауа йалиххуа, дадынхалхуа, ауасамца хвыц-хвыц йазикӏкӏытӏ. Ауи акӏвымкӏва рсуратква рахӏа йбаргвыта йазикӏкӏуата, рыцӏагьи мчыта дыздгӏапсалхыз асуратква ракӏвын. Уже заман суратла йгьбаргвым йучпарнысгьи йгӏауауырнысгьи, уже йбзазакву ашӏква. Ауаса рыцӏа ауи апш хвы змата аткъвым йауата йбзазаквуз рсуратква йаъахквам, йахӏбачвата йаъакваз, ауат рсуратква швабыжта ддрыгӏапсатӏ, ймауа. Ауи йангӏайаурагьи асквшква йангӏархъырхкваз ймауа, ауат рцӏыхъва нкъвицауа, дазцӏгӏауа, дазыпшгӏауа, ауасамца швабыжта дадынхалтӏ. Сара араъа апны аунагӏва сгваран, араъа са сйыцын, араъа апны са йызбун ауи дшадынхалуазгьи дшадгӏапсалуазгьи. Йгӏаншун заман хъвлапны хӏуысква хӏрылгата хӏнашылхта, хӏаннашылх рзыгӏан хӏадзхъачӏвунта йаргьи саргьи. Са сицхърагӏауа, йани йгӏваз, йчпуз, ахъатакӏ са йгӏаситуан, ахъатакӏ йара йнайахвуан. Арыла са закӏ йасхӏвуа, дызласцӏгӏауа сапшуа, ауыла йара йгӏва, йалайпсауа, йалихуа, ауаса, ауаса, ауасамца швабыж щарда дгӏапсатӏ, дадынхалтӏ. Ари атшын йгӏайззаз Хӏабальа йыхъазла духӏа гӏарахвтӏ, ажвапхъала дгӏаргвалашвахтӏ. Ауи абзазара аурала тшыздикӏылуаз ауыс ацӏыхъвадза йнаймырдзауата йшгӏанимжьуаз, хакӏьуала дгӏауцхърагӏарныс дхӏазырта дшаъаз аргваныта йабадыруаз араъа агвалашвахраквала азаджв-азаджв тшйыцагӏвыршатӏ. Швабыж тшугӏвыс бзийын, швабыж дгвапата, мшкӏыбзара мшкӏы йауа йгьхӏымхӏвадауа ахъацӏа йхъала. Швабыж дчӏвыуыс бзиквын дтӏатӏа. Особенно ауи абара шахмат асра школ данайра азыхӏан швабыж шахмат бзи йбун. Хӏаджьмурати йари. Йшбауа схӏвунта, ай, йахьчӏва сгӏалайжьтӏ йхӏвун, зынгьи дайгӏайуан. Ауи абар йгӏайри Аллахӏ адуней йаквымшвахуа йчпа, рызкъ аурата йчпа. Хӏара Хӏабальа дшгӏадыруаз апш ауахьауата тӏакӏв йнаскӏьахуа, может, йдырымдырныс. Швабыж дчӏвыуыс дтӏатӏан, швабыж дбзийын. Ашарасрагьи бзи йбун, дгӏадачкӏвыныз. Дыздымгылта йымчпуз гьаъамызтӏ, атехника уалагата, адынадза. Ауи виноград йгӏасйыцыз аъазаргьи чвахаз боспны йгылапӏ. Скамейка йылаларцӏаз, абар мца йырхӏварым, аурала йгӏайын йгылапӏ. Йалахӏ ауаса йыхьыз щарда йхӏырхӏва, йдырхӏва, зынгьи дхъымрашта. Агӏвычӏвгӏвыс бзи йанакӏвызлакӏгьи пхата дгӏаргвалашвахитӏ. Зкъару йамачӏуата йткъвым йазынарху акнига агӏвра сквш щарда йадынхалыз Хӏабальа ауат агӏвычӏвгӏвыс пшдзаква дрылапхьадзахитӏ. Йшбхӏваз апш, Валентина, араъа угвызрагӏа Россия акъалаква рпны ага зджьарагьи йтапӏ. Араъа сара мачӏкӏ санапхьуз Богвыз Мухӏамад йыхьыз саквшватӏ, ауи зымгӏвагьи дшырдыруа, ари «Лицо кавказской национальности» ауысала дырдыритӏ ащардагӏв. Валентина, бхӏызапхьарныс стахъын, йауашызтын. Мухӏамад йгӏвыз «Лицо кавказской национальности» хӏва ара Северный Кавказгьи Россиягьи весь йырбазапӏ, йырдыруазапӏ. «Лицо кавказской национальности». Я вам скажу, без лжи и без формальности, я этим горд, поверьте мне безумно, что я лицо кавказской национальности, ведь это кем-то здорово придумано. Придумано, конечно, не для радости моей или других моих собратьев. Лицо кавказской национальности — ярлык, что шьют, не разбирая платьев. Вы оскорбить меня желали, называйте лицом той местности, где я родился, рос, а я смеюсь над вами. Плачьте и рыдайте, что вам родиться здесь не довелось. Аллахӏ дбзыразхатӏ, уыса пшдзапӏ. Угвызрагӏа Мухӏамад ауи Гӏали, линия Гӏалила ауыла дцитӏта угвызрагӏа рпны уже арасахӏат судебный департамент Кабардино-Балкарии йнапӏыцӏата дынхитӏ, генерал-лейтенант. Ари уыса акӏвымкӏвагьи щарда уыса йалайцӏатӏ. Ауи хвсборник репшта йгӏацӏищтитӏ. Йшпацырцауа, судебный департамент щта йуысагӏвра швабыж йгьапшым ауат. Ахвба Валя йзылхӏвакӏуа йгӏацӏцӏыз агӏвыраква сборник хвба йнадзитӏ, уысара йанкву зымгӏва ззынарху ауагӏа. Акыт дгӏазлыцӏыз, аткъвым дгӏазлыцӏыз, атгӏачва дгӏазлыцӏыз, йан, йаба, йащчваква, асабиква зымгӏва йырзынархата, пшдзата йадкӏылата ауи апш йшаъу. Ауи йазикӏкӏыз зымгӏвагьи ауаъа атурых, абаза уагӏа ртурых йацрахӏвата щарда дгӏаквчважвитӏ. Ауаъа ауысараква рпны йалата абаргвыра йапырашвазтынгьи, агвыргъьара апыралазтынгьи, ауагӏа хъахӏаракӏ гӏарылахӏазтынгьи, ауатква зымгӏва йалайцӏауамца, ауаса йрыпшдзауамца ауи апш йадигалитӏ, ужвыгьи йапхъала щарда ауи апшта йуыстӏ, йпырата, йбитӏта ауи дадынхалитӏ, йхӏгвапапӏ ауи швабыжта, хӏхъа алахӏырдуитӏ, Угвызрагӏа дхӏшӏыпӏ. Абазаква зымгӏва хӏхъа йаладухитӏ. Ари йгӏацӏцӏыз акнига шваргьи швыхьызква аныпӏ. Бара, Валентина, депутаттагьи бынхатӏ сквш щарда, араъа ауагӏайззара парламент апны бынхатӏ депутатта. Абазаква швабыж бырцхърыгӏун баргьи, ауагӏа йъарайъазуш акытква рпны бырцхърагӏатӏ йбчпарныс. Ари апш, ари акнига акӏвымкӏва ужвыгьи книга щарда, журналква ангӏацӏырщтуаз йгӏабыцхъагылун, ащардагӏв бырцхърагӏатӏ. Абазашта газет «Гвым», «Абзазагӏвчва мачвы» ацӏдбырцӏатӏ, сыздырума, щарда-щарда Гвым апны амгӏваква ракӏвызтӏ, агьизтӏ, агвым арыпшдзара акӏвызтӏ, щарда брыцхрагӏатӏ. Ауи са йшспхьадзуа, ауагӏа уанырцхърагӏуа, ауаъа уыс щарда анучпауа уаргьи ауаъара гӏауылахӏахитӏ. Таразума йсхӏвауа? Таразпӏ, йхӏчпауагьи, хӏызцхърагӏауагьи, йыззыхӏхауагьи ауагӏа ракӏвпӏта, хӏкыт акӏвызтынгьи, датша кытызтынгьи ауагӏа рыхъаз йхӏчпун, хӏырцхърагӏун. Хӏкыт рахӏагьи хӏзырцхърагӏуз, хӏыздынуз ауаъа хӏгӏатадырйитӏ, хӏанчва, хӏабачва, атажвлыгажвквагьи хъагьи ауи йбзазун, мечкӏ рбзазащара хӏрыпшдзушын, йхӏрыласуашын. Абауат рыхъаз, ауагӏа рыхъаз йхӏчпун хӏырцхърагӏузтынгьи. Йгӏабдахӏвызшва йббума йбчпакваз, мамкӏва ужвыгьи бгвы йтума кӏара бчпарныс абазаква рыхъазла? Сыздырума, агӏвычӏвгӏвыс йтахъхарыквын уыс щарда йчпарныс йылшитӏ рхӏвитӏ. Цӏабыргума ауи? Йтахъхарыквын йчпуштӏ щта, йцӏабыргыпӏ, но йузычпуштӏ, йаъапӏ планквагьи. Сквш щарда зымгӏвагьи бшырдыруа, рыцӏа бшырдыруа, ауи Южный комбинат бахъагылата бынхатӏ. Ауи агӏан ртшхъвага щардагьи гӏатыжвгатӏ, йызнымкӏва ашвъаквагьи, амедальквагьи, йызнымкӏва агӏарбараква рпынгьи шврылан, швабыж ахьыз гатӏ бъадзахъагылаз. Ауи ауаса ахьыз уыргарныс ахъазла ауыс уыздынхалуа, ауаса бзита уалалуата ацӏыхъвадза йнаурдзара ахъала ауи ачӏвыйа рыцӏа йуылазлара атахъу? Ухӏаль ауаса йаъазлара атахъума, удырра уылазлара атахъума, момкӏва ауагӏа ракӏвма ауаъа йынхуз, рыцӏа йызпщылуа ауи агӏатгараква? Ну, щардагьи хӏыман, йшухӏваз апш, ауысквагьи йхӏчпун. Дырра апхъа-апхъа, уымщтахь уагӏа, ауагӏа уыдзхъамгылуазтын, ухӏвауа албмыргузтын или рхӏвауа йалумыргузтын, закӏгьи гьузычпушым. Уадзхъагылта ауагӏи уари унхузтын, йгӏаудахӏвуаштӏ, вес узычпуштӏ. Ауаса хӏацынхатӏ ауагӏа, сари. Щта ауаса йшбхӏваз апш ухӏаль багъьазлара атахъыпӏ, ауаса йгьи ауагӏа урагвынгӏвра атахъыпӏ. Ауи щта обязательно. Ауагӏа урагвынгӏвра атахъыпӏ, ауагӏа йырхӏвауа уыздыргӏвра атахъыпӏ, йахьчӏва рпны йаъугьи, нхарта йаъугьи, йрылугьи, бзирагьи, гымхарагьи урыцхърагӏара атахъыпӏ, урыдгылра урачважвауа, ауасамцара хӏынхун. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Виталий, уаргьи уыхьыз аныпӏ ара, укартгьи аныпӏ. Ауаъа мачӏкӏ йшсырхъвыхызла, уынхара уара Учкекен апны акӏвпӏ уъалагаз учкӏвындзата. Йамагӏнуса ауи йакӏвшвыршуз, запш нхара узлаз? Ауаса узлачважвакваз, Заур, ауи ашкол сангӏалга асахӏат нар сызшӏырымтуата сквш блракӏла йанайдырпа асхъан хӏан ауаъа дынхун, ауи слыцылцӏан, дакӏв унхапӏ, ар умцаскӏва гьикӏва лхӏван, ауаса саланахӏван, ауаъа сквш бжакӏ санынха асхъан азавод съанхуз ауи апхъа йаъан микрокомпонент хӏва, Хабез йаъан, Джьгваты йаъан, Учкекен йаъан, ауи апшта ауаъа настройщик радиоаппаратуры хӏва ауаъа сынхатӏ. Сквш бжакӏ сынхан, ауи амщтахь уацӏыхъван. Уадыргӏвана къвырльыкъвхара Германия уыргатӏ. Арра удырцатӏ, къвырльыкъвхара. Йшпагӏаугвалашвахуа Германия? Ауи агӏан джьащахъвадзата йубазапӏ, Советский Союз ащардагӏвгьи йгьтырымщтуазтӏ ауи агӏан йара. Ауи цӏабыргыпӏ йухӏвауа, ауи асхъан датша къралькӏ швыргитӏ хӏвата йанырхӏварыз асхъан зымгӏва йгвыргъьачӏвун. Ауи апшта йгӏамдыруата цӏыхквта йхъвлахьата ауаса асамолетква хӏрыквдыршӏатӏ, хӏджвыквырган хӏъацауагьи гӏамдыруата. Хӏаншӏа асхъан апӏ йангӏахӏархӏв Германия швгӏаргтӏ рхӏван. Ауаъа хӏгатӏ щта. Ауаса хӏган ауаъа гӏвысквшагьи ауаъа йызгатӏ, рахӏа йпшдзадзаз агород ауаъа апны саквшватӏ, Дрезден ззырхӏвуз апны. Аршӏыйара пшдзараквагьи хъагьи зымгӏва ауаъа апӏ, рыцӏагьи тшадскӏылуа саналага асхъан. Щта ацӏыкв тыдзквагьи шаъакваз. Йызласгвалашвахуа Германия хӏъаныз ауаъа арра йызгаз аъамкӏвагьи сызцкваз ачкӏвынчваква йачвалкваз рыла хӏауата щардагӏвы хӏгатӏ, ауаса рцкьара, рцӏабыргыра, рбжьаща, ркърарра ауи рыцӏа арса ужвыгӏандзарагьи гӏасгвалашвахитӏ ауатква шаъаз ауи асхъан. Ауи амщтахь Къарча институт худграф уыцӏалтӏ. Ауаъа сшагазгьи ауыгьи турых ацрахӏвазапӏ, ауаса ара Хӏабаль рыцхӏа йуыста ауи апны йалайцӏаз швабыж уыс дупӏ, ауи йапӏ ауаъа сзыназырхаз. Ауи датшагьи дхӏдядяхауата даъан, Йпсата бзихатӏ Гвызрагӏа Даниэль Зулевич. Ауи швабыжта уагӏа дырдырхитӏ, дарагьи швабыжта дгӏайыквчважвитӏ Хӏабаль рыцхӏа. Ауи гӏвыджьгьи ауарра сгӏаныз апынгьи сацрахӏван, аршӏыйара ашкол санапхьаркӏвызгьи сацрахӏван, анларла тшкъасчӏвахуа йгӏасайсиуа, йчпауа гьауам, ауи йгькъачӏва гӏамырхӏвауа асамца. Ауатква анырба асхъан йтаумщахӏауата, къару адзагауа уапхьара атахъыпӏ, ачӏвагӏа акӏвымазлара атахъыпӏ рхӏван ауаса агӏвыджьгьи снарахвын Карачаевск сыргатӏ. Сырган ауаъа йсымакваз нхараквагьи хъагьи апшдагьи ауаса ауаъа сыцӏалтӏ. Хвысквша сапхьатӏ, сангӏалга асхъан сгӏанырыжьхтӏ ауаъа сынханыс. Сгӏанырыжьхын ауаъа хысквша лаборант, ассистентта сынхатӏ агьийын, ацӏыхъван аспирантура сырщтитӏ Москва. Ауаъа сгӏалгатӏ, сгӏахъынхӏвыхын кафедра, ачӏвагӏара йазыгӏабжьауа кафедра хъхӏтӏын апхьарта апны. Ауаъагьи 15 сквша йахӏа уахъагылан ауаъа акафедрагьи. Швабыж йугвапхуз апшта уызлу ауыс, уызлапхьаз ауыс йгьи уынцӏра шабгу уаланхахтӏ ухӏвауаштӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йнасып дудздзата йырпхьадзитӏ ауи бзи йбауа нхарта даналанхауа. Уаргьи ауи акӏвма йшаъу? Ауи акӏвпӏ йшаъу, Аллахӏ дузыразхатӏ. Ауатква зымгӏва, йшпархӏвауа, асаби дгӏадмырискӏва, ауи анемецква ученаква йалачважвауата хътӏыра щарда гӏандыршахьатӏ, дгӏадмырискӏва быжьмызкӏы рахӏа дыртамкӏва ауаршӏыйара уже йщайалата дгӏадзынгылуа далагитӏ ауи асхъан. Дангӏадрира амщтахь йгӏауаута, йубата, йнауырхата дугӏазарыквын асаби, ауи йщайалата дбзазитӏ. Уаргьи йшупхьадзауа Хӏабальа йакӏвпӏ йгӏаулазцӏаз ауи. Ауи дрездан апшдзараквагьи хъагьи тӏакӏв лахӏвараквакӏ гӏауыларцӏата йаъазапӏ ауи. Йгӏахӏларцӏагӏвацан, ауи атыдзгӏваца анубара асхъан, ацвинг агьиква, агалерея агьиква рквпшыра анубара асхъан унамшылскӏва учва кӏьазыуа ауаса уцитӏ, ауи апш хьзамата угӏагауата, ауи апш. Ауатква рауапӏ Хӏабаль рыцхӏа ауи апшта уыста йчпаз, йгӏайтынхаз, йгӏазараква, йбжьараква зымгӏва сара дшызлазгӏасхъвыцхуа апхъа-апхъата йыззалагазагӏвацаз Ленинград дапхьауа отпуск хӏва дангӏайрыз асхъан уахъылна цӏыхквта дымчуа йшарпныдза ачертежква дырхъашӏата ауаса данынхуз асхъан акъарандашква, анларла йыквта транспортирква, циркульква, ауатква зымгӏва сымаджьащахъван. Ауаса мадза-мадза зны ситшвнашылын йпещ, хпа-пщба къарандаш гӏасахвын сгӏажвылцӏхтӏ. Йакъвыздыргӏазйа йыквпӏ азна. Дгӏайхын хъвлапны дгъитӏ, тшищхитӏ, зджьакӏы дрыквцӏритӏ, йгӏаншаз гьсыздырам саргьи. Уацӏыхъван сызшӏитӏ, сызшӏитын, арса-арса акъарандашква гьыквырхьысма йхӏван. Йашӏыз йсхӏвахуашыз, сабацахуашыз, дгӏасайстӏ швабыжта, дгӏасайстӏ акъарандашква ауаса. Ауат ауаса йгьи рылахъвмаруам йхӏватӏ, ауат гьацапшым, азакӏы багъьапӏ, азакӏы тӏатӏапӏ йхӏвауа самца сазибжьапӏ. Щта ажва пшдза гӏасайхӏвтӏ, ауаса йгьбзитагьи дгӏасайсын, уже хьымсхын ауаса йхӏван. Далгатӏ, ауаса йотпускгьи далган данджвыквылхуашыз асхъан ауат шабгаз азикӏкӏын, ма уаланха йхӏван ауаса йсызгӏанижьын, ауи йнанаркӏын йджвыквылтӏ абауаса. Йара ауаса йгӏауылалтӏ. Ауаса йгӏасылахатӏ ауи, зынгьи гьсхъаштылхуам са. Бара дшпабгвалашвахуа, Валентина? Ну, Хӏабаля хӏшхъвыцыз вескӏьи бзи дгӏабун. Ну, хӏанхъвыцызгьи бзита дхӏыцхъвмаруа, асабиква бзи йбун. Хӏабаля дгӏазылгаз институт саргьи сгӏалгатӏ, Ленинградский сельскохозяйственный институт. Ну, йара рыцӏа апхъала сауадыргӏвана. Ауи швапхъала быцӏалма баргьи, бара гӏалбхтӏгьи? Бара бамачважваквахатӏ. Да, вот йгьсыздырам, Ленинград стахъын. Город стахъын, город бзи збун. Рыцӏагьи пшдзазапӏ, йгьсыздырам, да. Уже гӏандзарагьи пшдзадзапӏ, йгьи щта Царское Село апны хӏапхьун. Абауаса Хӏабаля вескӏьи бзи дгӏабун, пщгӏвпачва йымапӏ. Йпхӏвысгьи Фатима Шарматргӏа дыртпхӏан. Дана йпачваквагьи азаджв Черкесск дтапӏ, Рома, па чкӏвынкӏ дйымапӏ, азаджв Валера Кисловодск дбзазитӏ, строительная дынхитӏ фирма, ауыгьи пхӏакӏ дйымапӏ, Аликгьи Ессентуки дбзазитӏ, гӏвпхӏчва йымапӏ. Акыт йтугьи апны Заурбек, ауыгьи Карачаевский институт педагогический дгӏалган, директор школагьи дынхатӏ, уже йара йбизнес йымата дынхитӏ. Ауыгьи па чкӏвынкӏи пхӏакӏи йымапӏ. Ауи акӏвпӏ Хӏабаль йтгӏачва ануарса урылачважварквын йара йдынаква. Хӏабаля гӏвгӏвашвчва йыман, хуахщчва йыман. Ауат йгӏархъшахъыцӏыз щардагӏвы хӏнадзитӏ. Аллахӏ йбзирапӏ, щта йахьчӏва авесгьи хӏабабитӏ, хӏайззитӏ. Швацацхърагӏитӏ. Хӏацацхърагӏитӏ, щта, абауаса Хӏабаля швабыж ауагӏа адикӏылуан. Хӏара хӏакӏвымкӏва рахӏа хӏтгӏачва, хӏылгажв, хӏдедушка йгӏайхъшахъыцӏыз, анахьанауа агвызква вес, артква зитахъыз, артква зидынуз, дызгвжважвуз вес адикӏылуан. Анахь йаъазгьи ари дгӏайауанта, аухьауи аджв дишӏайыршвун. Акӏвын йшаъазгьи. Ама швабыж бзи йбун ара угвызрагӏа вес хӏадкӏылата, хӏистория хӏдыруата, ауаса хӏшбзазуш ауаса йтахъын. И вот йахьчӏва акнижка йгӏацӏищтызгьи дабар йара «Род из долины Кумы» хӏва, ара картаквагьи, восемь поколений цитӏ араъа. Ара афотоальбомгьи дынапӏ. Аргьи хӏдамыгъа акӏвпӏ, щта. Дамыгъа. Щта. Абауатква вес йчпун, ари дыргӏвана Ростов типография гӏацӏырщтӏ ара книжка. Аллахӏ дырзыразхатӏ йгӏахӏцхърагӏаз ауи Фардаус. Щта вес анхӏцӏатӏ ара главный редактор газеты «Абаза» Штыкулова Фардаус, Жора Чкалов, Беляль Хасароков и Лариса Шебзухова, ауат мчыта йгӏахӏцхърагӏатӏ ари анхӏдынуз араъа йаныпӏ щта. Швабыж хӏырзыразпӏ ауатгьи йгӏахӏцхърагӏакваз. Аллахӏ дырзыразхатӏ щта. Ари Трамаргӏа йашӏырпшыпӏ швдамыгъа. Щта Трамаргӏа рпны гӏвбата йалыцӏитӏ. Азджьакӏ рпны йгьайлыцӏуам. Ауи кӏара анакӏвыма, джьаквата Трамаргӏа агвызрагӏа йазаъахума, амамкӏва? Ауат ацӏыхъва тагылта адамыгъаква йырцрахӏвуш швабыж турых щарда йнадзитӏ. Саргьи зынзамыза квакӏ срылапшхьатӏ, ауаса йаквшвауата ауи ацӏыхъва йацапауа армала йацапитӏ хӏа хӏпны, азджьакӏ рпныгьи йаъапӏ агъьмала йацапауа, ауат акъабардейква рпны йгӏаушӏашвитӏ. Ауаса угвызрагӏа йырцрахӏвата закӏылагьи йгьырцрахӏвам. Трамаргӏагьи ари акӏвпӏ йшаъу. Ауат рпны ацӏахьы йцауа гӏвбата йалыцӏитӏ арса. Хӏара закӏыпӏ. Угвызрагӏа анырхӏвара асхъан са зны йызгӏаз алыгажвква рпны о гылата гьакӏвым йшыргӏваз, уа гвыз хӏва. Ауи йацаукӏрыквын, йамхъухырквын йажва, гвыкӏ зму, гвзаджвыкӏ зму хӏва ауи акӏвпӏ йшгӏанакӏуаз. Ауи йшырхӏваквуз апхъала атурыхква. Адамыгъагьи гвы. Щта, щта. Джьащахъвапӏ. Йшсауала, ари Хӏабальагьи датшагьи щардагӏвы, ауи Мухӏамадгьи шваргьи швабыж угвызрагӏа дырра щарда рылапӏ. Гвыбзыгъапӏ угвызрагӏа уахвырквын. Уаргьи йшыздыруа, араса гӏвырата, наука нхарата швкӏыкӏ аъара угӏвытӏ. Асабиква йрылауцӏума шӏыцрата, аплан йаламкӏва, уара-уара йучӏвыта асабиква йаурыпхьума кӏарала? Арыпхьара апны сгӏанхауа ршӏыйара заманквакӏ ансыму, арса тӏакӏв сантынчуа асхъан хъвлапынквакӏ рапш или мтшашаквакӏ рапш зны зджьара сцата закӏ згӏвазтын сураткӏ, сгвы тӏакӏв тшпсщаныс, сыла бзи абаныс, ауи асхъан ауи акӏвпӏ йзысчпауа. Ауаса анхарта хӏанаъу асхъан асабиква зхӏрыпхьауа, йзынархауа ауысква гӏвырагӏваца гьакӏвым или уырхъадзглата лекция уапхьагӏвацауа гьакӏвым. Абжьараквагьи рылахӏцӏитӏ. Йагӏвауа уызлаквчважвауа анаука нхараква ззынархуа зымгӏва атурых йацрахӏвапӏ. Рыцӏа сыздынхалуа абаза уагӏа ахъа ртурых йалакву, апхъа йызлабзазуз амапсымаква рчгӏвычаща, рфаша, рчпаща, рчважваща, атыдзква йгӏвнабзазуз, ртдзы йацрахӏву, ауи амщтахь йызлабзазуз уандырызтынгьи датшазтынгьи амапсымата йрымаз зымгӏва ауи апш йшырдыруаш апш асабиква ауи йзынахӏырхауа. Статьяква сборниккӏ йцузтын йыззынарху сборник хъамазтын ауи апшта аршӏыйара йашӏыта ауи апны хӏалалныс. Ауи студентква библиотекакӏ йанцара асхъан йапшыхитӏ, йырбитӏ, зджьара йгӏадрысабапитӏ, курсовойхапӏ или рефератхапӏ, датша ауи апшта ауи хӏыздынхалуа. Ари напӏлагӏвыраква ракӏвпӏ, Хӏабаля. Ари закӏзаджвыкӏ акӏвпӏ йгӏагыз, йахьчӏва ауи апш щарда надзитӏ. Абан амашваквагьи гӏважьхатӏ, ауи араса сквшы дадынхалтӏ, йара йгӏван. къарандашлагьи ручкалагьи дадынхалтӏ. Ари аткъвымгӏваца гьакӏвым араъа йгӏваз. Акыт атурыхгьи хъагьи. Акыт атурых зымгӏва. Идиректоргьи датшагьи зымгӏва дгӏазквымчважвауата. Йбзазара шабгу дгӏаквчважватӏ. Зымгӏва. Ари апшта йшвхӏваз. Пщба-хвба надзитӏ. Акыт даквчважватӏ, амедицина акыт дшаъаз даквчважватӏ, апросвещение акыт дшаъаз даквчважватӏ. Айсра йцакваз, йгӏайхкваз дрыквчважватӏ акыт. Бзита йынхуз дрыквчважватӏ. Йайсыз, Абхазия йайсыз. Щта, весь дрыквчважватӏ. Йгӏайхыз, йаладзыз зымгӏва. Щарда йнадзитӏ, ара закӏ-закӏ йгӏагыз. Аригьи книгакӏ дузгӏацӏщтауаштӏ, ауара щарда йгӏвын. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, джьащахъвапӏ йшвхӏвауа зымгӏва. Щта швгӏазквчважваз, зцӏыхъва швтагылаз ауысква зымгӏва швдахӏвызшва йыжвбума? Валентина. Ну, дынат уазхъвыцырквын цӏолата йгӏаудахӏвтӏ. Уынхатӏ, дынат ауагӏа закӏ рзухатӏ, закӏ убатӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ хӏва аджвы йгӏауайхӏвапӏ, бзидздза надзитӏ, гьама. Поэтому, ну, наверное, ауаса йаъазапӏ. Апхъахьыла мурад? Апхъахьылагьи мурадква щардапӏ, ну, йгьхӏхӏварым уже араса. Уара йухӏвушма? Йсхӏвуш ачӏвыйа, ари йахьчӏва хӏыззгӏайззаз, араъа хӏзыквчважвауа ауыс, ари анхара, ари бгъьыцта, бгъьыц пшдзата абазар уагӏа ртурых йалалныс хӏтахъыпӏ. Ауи Борис зичпаз, зцӏыхъва дтагылаз ауи акӏвпӏ. Абаза уагӏа шпшдзу, йгӏазхъсахъыцӏыз аткъвым злыцӏыз ауагӏа шпшдзу, ауи акӏвпӏ бара апхъата йыргылуаз ари ауыс. Ауи йанигӏваз асхъангьи, данахӏайкьангьашуаз асхъангьи йашӏамсуа дызквчважваз ауи акӏвын: ара тӏакӏв нашвырдза, цӏыхъвашвтӏ, арыла йашӏашвымрысын. Хӏа хӏымщтахьгьи абанпара гӏаншуштӏ. Ауат йшырдыруаш апш, ауат кӏара аларцӏахуаштын йшаларцӏуш апш йатагӏацӏхщтх йауаштӏ. Ари йахьчӏвагьи Валягьи саргьи хӏалачважвун араъа, Аллахӏ йхӏвузтын, зкъару йагауа хӏапшыпӏ, зымгӏва хӏайззата акӏвызтынгьи хӏбышалагьи гӏацӏщт йауаштӏ ари апшта. Аллахӏ йхӏвузтын. Хайырла йгӏабатӏ, гвыргъьахъвла йгӏабатӏ, ауаса хӏапхъахьыла щардагӏвы йырнапӏыцӏашуштӏ, ари тираж йгӏацӏцӏыз зымгӏва йрызхъушыз гӏбитӏ, аткъвымква дасу йткъвым йнашылуаштӏ ари пшдзарата, цӏыхъва пшдза амазланыс йхӏтахъыпӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ уахьчӏва швъа хӏызгӏайыз, джьащахъвара щарда гӏахӏашвхӏвыз, ари Огәызраа рткъвым йгӏаквчважвауа акнига йадынхалыз зымгӏвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Апшыгӏвчвагьи йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва йхӏысасын Огәызраа рткъвым йауу Валентини щти Виталии. Бзила, йащтагӏайуа апщашадза.